Salom perpulungen si kukelengi, jumpa ka kita i bas PJJ online enda. Tanpa terasa, enggo 3 bulan kita ngikuti kegiatan gereja arah online. Tapi amin bage gia, semangat ras keriahen ukurta la kurang. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 323, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken alu iringen musik enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda jumpa ka kami mulihi arah PJJ online. Tek kami keleng atendu tetap ringan i bas tengah-tengah kegeluhen kami perpulungenndu kerina. Aminna pe la kami banci jumpa pedempak, tapi keleng ate Tuhan si tetap mpeturah tedeh ate ras kekelengen sapih-sapih kami kerina perpulungenndu. Bapa, kami enggo sikap guna ndengkehken katandu, ngerana Kam arah kemahenndu, kuasaindu kami ras ajarindu kami i bas Kesahndu si Badia. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15. Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15, bagenda katana, "Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna ibahanna rencana-rencana jahat. I japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia." Perpulungen jabu-jabunta berngi enda ngerana kerna teknologi informasi ras etika. Sekalak budayawan Jawa pernah ngataken, Kejahatan adalah nafsu yang terdidik. Kai ertina enda? Kejahaten e la terpisahken ras nafsu ntah pe sura-sura daging manusia. Nafsu yang terdidik si nimaksudken i jenda e me sura-sura daging si enggo kin lit nai-nai nari. Sura-sura si ipejangjang, iasuhi reh dekahna, reh belinna, seh makana kejahaten e tuhu-tuhu jadi kebiasaan man bana. E maka adina siidah pe i bas kinata kegeluhen, kejahaten e ibenaken i bas sura-sura daging nari, ibenaken i bas perkara-perkara si kitik. Iterusken ia erbahan jahat, dungna betul-betul jadi sekalak penjahat. E maka, i bas bahan renungenta, Kitab Kuan-kuanen, Salomo ngatakensa, mbereken nasehat man banta bage pe man kalak si nguda denga, gelah metenget kal nandangi kejahaten. Ola rembak ras kejahaten. Perpulungen ni Tuhan, kejahaten melala kal bentukna. Pembunuhan, bage pe tindaken-tindaken amoral si debanna. Kejahaten melala modusna, melala cara-cara si banci ipake, bahkan cara-carana pe berkembang enda terus rikutken perkembangen jaman. E maka melala nge enda bentuk ras modus kejahaten. Tapi bas bahan ogenta sekali enda, lit sada kejahaten, e me kalak si pet meritaken berita si la tuhu. Ntahna pe hoax, enda perbahanen kalak jahat, perbahanen si la erguna. E maka perlu kal sitengeti perpulungen ni Tuhan. Megati kal nge siidah i bas kinata kegeluhenta, maka meritaken si la tuhu sianggap biasa-biasa saja. Lit nge kalak si erpengakap meritaken si la tuhu, labo masalah, toh labo lit si ise pe si metehsa. Tapi arah Kata Dibata berngi enda sibegi, maka kalak si nggit meritaken berita si la tuhu, e kejahaten. Kalak si tuhu-tuhu la erluhu, penipu, mpeturah perubaten ras kekacauan i tengah-tengah masyarakat. E maka ikataken perbahanen si jahat. Janah cukup menarik. I bas melakukan penipuan enda, la hanya saja ilakoken sekalak jelma, tapi pe penipu e mabai kalak si deban ikut erbual. E maka i bas ayat 13 pe ndai icidahken makana sikirepen ia nina, e berarti lit dua pihak i je. Lit lebih dari dua kalak i je. Sikirepen ia, sikirepen mata. Sikirepen mata e merupaken tanda ntahna pe kode. Memang adina rikutken kebiasaan i bas tengah-tengah masyarakatta, melala nge enda erti si banci ibahan man kalak sikirepen mata. Misalna, sikirepen mata ia, erdandanken ia erteman ras lit i je canda ntahna pe humor. Janah lit ka nge kalak sikirepen mata, erdandanken ia si ngenan. Tapi si nimaksudken Salomo i bas bahan ogenta enda, sikirepen mata merupaken tanda ntah pe kode, maka dua kalak kalak jahat e enggo siangkan, enggo ersada arihna erbahan kejahaten. Duana ia merahasiaken sada kejahaten, janah kalak si deban la metehsa. Penipu si meritaken berita si la tuhu enda ndai, ibahanna taki pacik guna ngelakoken kejahaten. Irencanakenna cara-cara si licik guna njerengem korbanna. Ipelajarina kegeluhen korbanna e, janah ibahanna taki pacik ntahna pe modus menipu korbanna e. Misalna, lit telepon si ngataken, "Anakndu kecelakaan, janah genduari ia lit i bas rumah sakit, itangani dokter, tapi dokter nggit erbahan tindaken adina enggo lit deposit sekian juta. E makana harus itransferndu gelahna banci anakndu enda itangani," nina. E makana orang tua ndai enggo cemas. Tanpa berpikir panjang, itransferna sen ndai. Tapi kemudian diketahui bahwa anakna ndai labo mengalami kecelakaan. Jadi enda me ia taki pacik. Penipu enda ndai enggo mpelajari kegeluhen keluarga enda ndai. I ja anakna sekolah, uga kondisi keluargana, janah irancangna modus penipuan. Enda megati kal si idah. E makana ikataken, ibahanna taki pacik guna ngelakoken kejahaten. Melala kal taki pacik-taki pacik si idah i bas jaman genduari enda. Sebagai contoh, nina, "Ma, kirimkan pulsa ya, aku sedang berada di luar kota." Ntahna pe, nina, "O eda, kirimken sitik pulsa man bangku, aku lit i bas luar kota sangana." E maka itransfer erdandanken teman dekat. Enda me kerina modus-modus penipuan. Taki pacik si lakoken kalak jahat guna nipu. Perpulungen ni Tuhan, i bas jaman genduari enda, arah berkembangna teknologi informasi pe, reh buena ka nge kejahaten, reh buena ka nge penipuan, reh buena berita-berita si la tuhu, si hoax. E makana genduari lit igelari istilahna cybercrime, i ja kejahaten si ilakoken alu menggunaken internet. I bas cybercrime enda, penipu bereaksi. Misalna, membobol data, lit data-data penting i bas kita, i bas sada perusahaan, e maka data e itangko, isalahgunaken. Banci pe membobol bank, rekening-rekening kalak si deban. Enda terjadi i bas dunia internet. Bage pe perpulungen ni Tuhan, kejahaten-kejahaten si debanna, penyebaran berita si la tuhu ntah pe hoax, enda pe marak kal terjadi genduari, seh makana arah berita-berita si la tuhu ndai kita enggo bingung apai nge si benar. Bahkan labo hanya bingung, kita merasa terintimidasi. Kita merasa ditekan, terlebih-lebih i bas situasi Covid genduari enda, si erbahanca kita semakin cemas. Enda merupaken kejahaten. Genduari pe trendi melakukan jual beli barang ataupun produk melalui internet. I bas promosina mejile berkualitas bagus dengan harga yang sangat bersaing. Igiringna pembeli guna yakin kal nandangi barang produksina ndai. E maka pembeli ndai mentransfer, membeli barang tersebut. Tapi nca seh barang ndai la sesuai kualitas si iturikenna dengan kenyataan. Bahkan lit ka nge enggo itransfer senna, tapi barangna la lit. Jadi enda kerina kejahaten-kejahaten si lit i bas internet. Lit ka nge perusaken nama baik, melakukan bullying, fitnah, mengubah data. Enda kerina merupaken kejahaten-kejahaten i bas dunia cyber. I bas si enda pe perlu kal kita metenget. Salomo ndai i bas ayat 15 ngatakenca, "Maka perbahanen kalak jahat si bage ciga ate Dibata, ciga ate sesama manusia." E maka nina ndai, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia, lanai tersampati. Arah etika Kristen pe icidahken makana meritaken berita si la tuhu enda ndai melakukan penipuan-penipuan i bas dunia cyber, bage pe dunia nyata, tuhu-tuhu perbahanen si ciga kal ate Dibata, Dibata mereken hukumen man bana. E maka perlu kal itengeti perpulungen ni Tuhan, bagi temanta ndai, beritakenlah si tuhu-tuhu dingen erguna. Jadi enda me pendilo man banta. I bas tengah-tengah kegeluhenta, sibudayaken, meritaken berita si tuhu-tuhu ras erguna. Kita mulai dari perkara-perkara yang kecil. Misalna i bas kita ngerana, ola kal kita nggit palasna nina kunina. Ia, ngerana kita, palasna nina sada ndai, nina sada ndai, kebenaran kita tidak tahu. Jadi, madin ula padah ibelasken daripada si ibelasken kita e berita nina kunina, enda erbahanca kalak rubat. Bage pe beritaken berita si tuhu-tuhu dingen erguna, terlebih-lebih i bas dunia teknologi informasi enda. Penting kal man banta ngangkai uga kin harusna kita makeken teknologi enda alu ertanggung jawab rikutken etika Kristen. Lit piga-piga hal si banci silakoken perpulungen ni Tuhan. Si pertama lebe, adi sangana kita emosi, jauhi medsos. Sebab adina kita sangana emosi, banci kita terpancing melepaskan, mengungkapkan segala emosi kita, kata-kata kasar, kata-kata bullying, kata-kata kejam yang melukai kalak si deban. Sebab kita berada dalam kondisi yang sedang emosi. E maka, adi sangana kita emosi, ola mis sibuat handphoneta. E makana mis kita berpikir, apa yang mau kuposting? Ia megati kal si idah i bas medsos, ungkapan-ungkapan kemarahan, rasa kecewa, si erbahanca kalak si deban pe banci terluka. Si peduaken, perpulungen ni Tuhan, jangan unggah berita yang membuat orang lain gundah. Ola siberitaken berita-berita si erbahanca gulut ukur kalak, si erbahanca lanai kalak tenang. Bagi katanta ndai, i bas masa-masa Covid enda, berita-berita simpang siur. Kai pe iunggah untuk kepentingan-kepentingan pribadi. Kita tidak memikirkan apakah yang kita unggah itu membuat orang lain gundah gulana. Jadi, jangan diunggah kalau membuat orang lain gundah. Enda pe penting man banta. Si peteluken, saring dulu sebelum di-sharing. Berita-berita si baca kita melala, perlu isaring. Perlu inen referensi ataupun situs si debanna. Saring lebe. Adina enggo kari memang berita e objektif, boleh di-sharing. Alu bage perpulungen ni Tuhan, kita la jadi mata rantai penyebaran hoax. Iya, adina tanpa kita saring langsung kita sharing, sebenarnya kita sudah menjadi mata rantai penyebaran hoax, penyebaran fitnah, penyebaran berita si la tuhu. E maka perlu kal kita metenget, ola kari siakap kita la pernah nipu, la pernah erbual. Padahal kita men-sharing berita-berita si la terpertanggungjawabkan. Si peempatken, perpulungen ni Tuhan, perlu si inget maka jejak teknologi tidak bisa dihapus. Sekali enggo si postingken, sekali enggo si share, si beritaken, itu tidak bisa dihapus. Mungkin saja di handphone kita bisa kita hapus, tetapi yang terdapat di provider tidak bisa kita hapus. E makana sope kita ngerana perlu siksik lebe. Bahkan adina si ukur-ukuri, kai si tulisken kita i bas medsos lah ningku, itu akan terus menempel sampai generasi anak cucu kita. Adina si posting si la mehuli, ujaran kebencian-kebencian, maka generasi kita selanjutnya, anak cucu kita juga akan melihat bahwa kita adalah orang yang penuh dengan kebencian. E maka perlu kal si tengeti, si inget, jejak teknologi tidak bisa dihapus. Si pelimaken, maksimalken pemakaian teknologi. Ia, enda pe perlu. Sebab lit ka nge kalak si ngatakensa, i bas kita ngelakoken ibadah online genduari enda. Nina, ibadah online itu hanya mencari popularitas, nina. Itu adalah konsep yang salah. Justru i tengah-tengah pandemi enda, kita bersyukur Tuhan sudah menganugerahkan teknologi informasi man banta. Dan juga tidak kebetulan gereja kita, GBKP, menetapkan tahun pelayanan i 2020 enda, e me tahun IT. E makana, aminna pe lit pandemi enda genduari, teknologi informasi menolong kita berkomunikasi satu dengan yang lain, menolong kita terus melakukan pelayanan-pelayanan secara virtual. Jadi, alu bage senina ras turang, mari siidah maka teknologi enda merupakan anugerah Tuhan yang Tuhan sediakan bagi kita secara khusus di tengah-tengah pandemi ini. E maka perlu kal simaksimalken. Ibabai kita kerina warga GBKP, tanpa pandang usia, tanpa pandang status sosial, pendidikan, tempat kita tinggal, kita kerina membutuhken bekerja lewat internet. E maka erlajar kita kerina. Walau pe mungkin saja usia enggo metua, tapi teknologi informasi enda nampati kita guna melakukan kebaikan-kebaikan. Jadi, teruslah kita beritaken berita si tuhu-tuhu dingen berita si erguna arah teknologi informasi enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu Tuhan, kataNdu si ngajari kami, gelah kami banci meritaken berita si tuhu dingen erguna. Ihindari kami perbahanen si jahat. E maka sampati kami, Tuhan, makeken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Gundari sipepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, siendeken kari bagian si pemena ras si peduaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat. Ertoto kita. Enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan, tanda riah ukur kami, tanda pengakun kami, maka kerina si lit i bas kami, Tuhan kap empuna. I bas kami ngendesken persembahen enda pe, icidahken kami kiniteken ras pengharapen kami, aminna pe kami lit i bas tengah-tengah krisis, tapi kami tek i bas kami nehken persembahen, kami labo kekurangen. E maka alokenndu persembahen kami, o Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, kerna kerina kegeluhen perpulungenndu i bas runggun Pasar Pitu enda, bage pe i bas belang-belang GBKP enda. Tuhan, sampati kami kerina, gelah lit kepentaren i bas kami, makaiken teknologi informasi. Iikuti kami etika Kristen i bas kami makaiken teknologi. Sampati kami, o Bapa. Ertoto kami kerna ngawan perpulungenndu si sakit i bas paksa enda. Tuhan, tangkas kap i bas Kam perbeben penakit turang senina kami, Bapa Melissa Surbakti. Bage pe kondisi kesehatan senina turang kami, Nande Roni Beru Simatupang. Kondisi kesehatan orang tua kami, Nande Erik Beru Karo. Kondisi kesehatan pertua kami, Bapa Peter. Ras mungkin lit denga teman-teman kami si debanna lit i bas kondisi kurang sehat. Tuhan, mekuah min atendu. Kam si erdahin mereken kesembuhen man kekelengen kami enda kerina. Tambahindu gegeh semangat, kiniteken ras pengharapen, maka i bas Tuhan ia ngasup ngelawan sakit penakit, dingen Kam si mereken kesehaten si tuhu-tuhu man bana, khususna Bapa Melisa si sangana i ruangen ICU Rumah Sakit Adam Malik, i bas perjuangenna Tuhan ngelawan sakit penakitna enda. Kam si negu-negu, si numpak-numpak ia, si mereken kesehaten man bana. I bas wari Jumat enda pe ilakoken pemasu-masun anak kekelengen kami, Boy. Tuhan, i bas rencana pemasu-masun enda, i tengah-tengah situasi pandemi enda, tambahindu rusur kepentaren man kami, tambahindu rusur gegeh man kami, gelah i bas ndalanken kebaktin pemasu-masun enda, kami tetap terkawal, terjaga i bas virus corona. E maka mekuah min atendu, Tuhan. Pasu-pasu ras pake kerina perangkat-perangkat gerejandu guna ngaturken dahin enda. Bapa, ertoto kami kerna pemerintah kami Indonesia. Tetap erdahin Kam, Bapa, i bas pemerintah kami, presiden kami, bage pe wakil presiden kami, ras kerina menteri-menteri, ras kerina stakeholder, gelah banci bekerja sama, bergandengan tangan, menyelesaiken persoalen enda. Bapa, ertoto pe kami kerna para medis kerina, selaku garda terdepan, tambahindu rusur gegeh si mbaru, hikmat, gelah ngasup ia engkawali dirina, i bas ia nampati, nambari pasien-pasien covid enda. O Bapa, iendesken kami kegeluhen kami man bandu. Kam si natang-natang kami, Kam si nampati kami i bas kerina perdalanen kegeluhen kami. Dengkehkenndu pertoton kami, Bapa, iendesken kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Bagenda me bahan perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Jumpa ka kita i bas minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.